Biomo nando mancho muligeria Ogetembe Television Network GTN omoroberio osoire mbeoni wokurukwanya kwirigera na nche Joseph Mose omoroberio ogotarira abantu awasiba okore kibo kiawo batoerera ng'aki bakogekora na batotebio sobwagare igoro iyeke bagekyo na rero nigonde asa korukunga St Jude igongo chikokwana no mwaka oyo mokorukunga Charles Ogega Kirina ogokora obunchoreri bwaye gosokwirigiria kwaye wetera korosia ebintu mbalimbali bunango chikokoro ke ebintu bya jua kali chi sanduki chijiko ebintu ebinge ukosaba bene nche bakoma rio imeaga Tembe TV umorobere nyakwirigiria togende tukwanenere Charles Kirina Ogega adotebi igoro iyo bonchoreri bwaye Omuguzi omongainya kwega ebogacha aega ebogacha narera kogacha omuguzi omongainya kwega ebogacha aega ebogacha narera kogacha era kurukunya kwirigiria kwega ebogacha aega ebogacha narera kogacha aega ebogacha narera kogacha uja utia kwega wana sobe to tebya ngo muligeria malita go bunokoroka Rieta Charles Ogega Kirina. Rieta Charles Ogega Kirina. Ogega Kirina. Kyongongi bot. Aso winge historia nke orato gasi yawo korani erie na ndenga yoko yakora. Gasi yane. Nanya serete market mate. Ngaki yabo gisioma ligi sembalenge korukuna otuoma. Ngaki alina lina chetoro. Ngebundise gasi ya magoko. Karne bundise gasi ya magoko ngaende ole chiye enyunde. Onjore gende goteniereru. Metienye tano mo. Karuo nkaira naga. Na kore gasi almost miaka 45. Kuruna ganse de gasi. Gasi eso bwen. Na aro kiria wanafunzi. Abanda woro jana wanafunzi. Numu wanafunzi yone. Igo bono niche kongonsa. Ubwati buno mugako nale muina atukuruka misita. Ubwate miaka 85 bono iga. Igo egasi enengi yo sobwen. Onye bwate biya. Twasa kuira ko boko kwa muntu. Twasa kuri gendo kya muntu. Muntu kolete bindo bya kwa mugachera. Igo egasi na nyusu kina somira abana. Ijane gine kyana na orokire gas. Kirma egao. Are doing muire de running. Obo ndereba nane ngamore dansa no ari tole nere. Yono monto somete. Insana somiria wana kuruo. Igo tarige ndotre kia raisi ota anaiga. Igente kenene. Ukubwate gasina magoko. Na abana nyoni ba igente ke gyonchora gyoka no rutinge bwate teiga. Echike kunyonchora everani. Echike amedo wagano monto 120. Konyerosi. Orosi chiko isana isa tujiba serengo gyoto kwa rulina chia. Konyari tebe sengabuneri biago. Korosi nda kota drum neyo. Ebibe yo ke to bwate experience kero begete ke kune ko igoro ke siji yo konyariri indo binde bitaracha okune ke igoro koire iteke merongene ne isana ibande bibiyete linge libere eli koira na imi igo igasu gundiste ne nyingo kumtora tole akota drums ere chombe chikunyura mache kare ngombe ya utegete nywa mache amange kunyweka mache akumoso owoje boyi bakurwa bono yanda anyura mache tubwate sanduku ne koira nyomba kwa bekere chianga gegasiye nanye korire miaka menge ande ndo ja matunda enaro utatiga tete getio timukiko boko gasi ona garugo timukiko boko igono kwagota ono bagara ne monta go jotete gento ngurusianga nimbeke uniform nimbeke suit natoa ili nifanye kazi nipate nini era wata wakoli me gasi asi angama tuko angemi kemeronge nene tano. Okay. Mwamutumbi monyenya nyorete busongo. Okay. Alia goja isa ko mwabali maata ali maremo. Yona aranya ko kuri market maata alia goja paka. Obo bisimboro byo bekara gwakole gasi myaka yiga yonse. Obo bisimboro. Ega ko era banta bange mbali ko berase mbali ko nyara gukura myaka menga segento. Experience yo ko berese gasi ye. No wanje gasi. Nandi gema ide gasi nyinga sana. Imento bondereba. Iso insena bongo kubungire gali
yogendo ngenda manyeti mwanda sana ni ngande na akorire na rura na ndi miaka 5 na aragende na rugi utandi boy ukwira mathoke Nairobi ndirudi hapa ngarudi gasi na kile kana jete na tieta bantu yo gasi ne na ara bundi sira murabata ka enyo ndi bago tena uwanja na bundi sira bantu ige gasi gente tegete no koboko kuya bana banyibugate buya ne gasi amana ne gasi ye ituko ndiyo agende ka otayona rere njarane ga kuri gasi nyosagara kubate burungu bate bintu bya ona boko imugane 15 obwate soki ya bintu munyasa kubate burungu kare gisukuru cye igwire aboko genda 50000 ni bwate koboko igo gasi ni gasi amana abante bakorora bona igoro jana igakara ne sibire burungu ngenda kujamo unasanga sikujua kama nafanya jokari wewe yeye gasi no rojo mwana yate ni nabu inu mwana bosi rojo tanga ni ria kanda ngoma de bwate nyundo rata te tukubwata igo gasi nengia igo gasi yombe ega asino kubwata buya kente kana no kubwata buya ondo na dige ndukia ega umuga cherete na ende mitinyi nani no gajetega ojo na bono musana na ro chete ndubia ega angete 32000 na mroje gora wonsio kiranga mona gaibwa chidande ya eibwa na ringe kanyona ro kirwa na jenga nyora ngaliku kagendo bwari mugatomwari thank you tegete bintu bya nache ngomate bye biboguri aino romorembe tinge nambang tegete kimokonya koenda kimokonya kutaraiga mokonya korka ndo aminto tebi abana waje to barukie gasi ekirate nino boronge no motinyo mo korkie gasi kare minto ko yakini no boteresa ras mama komungu ake naligo jiganere aligo jiganere go bembera sango ngote ras mana ara gukuya aligo jiganere na ina kiura beke na ine gentere gotigere gori okarasi mo ngote naga ko gendega igende me gotenere togo ja kuruta gori ko nane yo kware to mon busa ji mudai naga de chinji ko nanyo 19 nyo 18 ga kamba si gotena 90 degree erere tegende kere square usikere round gatali kendo kere race yakini ko ontegera nango ko temingo te naga oskwiki ga koreta futi ga oskwiki ga koreta futi nani ga oskwiki ga koreta futi 15 yeto bauti buna bange bakagetinga ikene gento kia maiso bosaiga mkeri bagoiko monta twale training ese nda square gende ga kana ne square ga si tumana kana square de foot utamese tiga to koraga si onye mes to kubutolio kana maiso das mo butolio gende ge che square umayege kerengana tari gento ona kwena bona iganza kubutorega na bona bwata magasi zongo tinde ngote nansa kubutora ngasimo kuborki no kuveka ogwak bona bintu chi material chiganga yo mugo chimwa chinyora material je sauri to tabwa de chi masini ga chi okorosi na chi factory mismari factory ya makombo mano to agajire Nairobi no to kurusi material mano ane chi Nairobi to kurusi alige komba na agachire na nya paka factory kini nganyore factory o so imene gasi egasi je na ora ikege siri uruje basenjira na bono yo experience Nairobi na uruto ochi bes yo tari gasi raisi go ta bono kumyo raisi ega na arate mirwe ga na rusetu ga gate kunyara ngau wairu 75 lakini ende mbangi teti mbandi kiti kini bo ya banda ubons bi na medo yo mo baite ba kubons michano ondega ntabu ate ende ya bo mo bi tira asili gasi amana no somo ende university nyoga stay kuja bangalia tuno mikono wakibekera boronge naga ni gukobori utarangira ne ligo abantu mbarali bagopagwa chikasi kero kende mono anene mono basaba to kina bono umuntu arocenga kabwata ga certificate gitega ngonyoro somere to bwari monye taranyoro bwari mwobu tari konyegera gutsia ndonse obosemi bwa gomboro byo je na batebi na ko bwate certificate no twari certificate university nyo toranyore gasi inchu angorkie gasi omanye gasi aba number omwana ya ko school achete college na achete lakini nampundisa kasi na napenda ikasi njinte kete na ndebono njote kete kurwa sawa no tabaro kete asmene bosa obero nyago kurwo koragara ga nyore makore ega siene ga sia mana my friend so mondo buanda ko buato buat ne chusi ano buat no chusi ako mor kini gente ko ende ga ine ga sia mana
tochia mange mono naro ni na kina mbia mono sogocha kwinu ande welcome sogocha na intu twagokire gukwana nawe mbia mona gekogera gwatebire ng'ae no mo kwara gekorire giki gitambi na boigo ngwante inga town yega kwara geire geka bono omuntu narochete town igora akayenyora kire buneriga ngintu kira totebikie town atutamanyeti guchimaya gaga ono siru town na watebi abandu batumunyemetie agwesimo kurugonya chae gabo abune kobu yarengo kare yabaindi musigiti bwa baindi bagakire kobu moino nsio moinaria orenga sabaindi bagusambiro ya next sendichuti kera tugoja gatarenga yarenge ngoro nsa bwese nyombe yo muroje yagachire igabu arenge sichuba kia Kenya brali yagachire umuroje chuba gane ngoro yange sabwe ntambi sana anyoroje nyombe yo mungine yete ni nawo aya esenio noroche ga wona abantu abange batamanyete nabo ko batebya igabu noje kanisa isentere bigete chimbera cha rengo oche mate se kur mate gasa sen mate njira mate gari tu akarukire na chiarenge chimbera chiaba koja mate no yarenge se amachura ka umwire chafu echigari goto no maite bintu bya akori basonga ari mate bakore chiagitiro kur mate nse no ngoro chingoro baba kalimire bare tane chigari echi choko ngusane kwerende ne chombe chia umure cha mata no ya ka umure cha gwiso ngotari kono lero ye ko ndi suechi town yembona yara biro no nyerocha ne mete yarenga ro jansa no rosa azo karansta yarenga no rosa no ru arenge miaka ine renga to kwanera kuchima ke awona ko tena 45 ogo na beire ga abono kurmata gocha igo bene miaka renga uyu no mete yarenga sa karosana igabo gamwina abone chibakora charengo abunya chansa abuna gotene kofunja rengo yoni manyete ne kofunja ngo ga tal mundo gonde sa bono ngo ko interview ona ko epokam muino nyagitari iga ari nanda gitari aria angene kanisa central kumu gari ki arengo ege chincho yo ko nyanya chom mato sokuligeria se moje ri mato tirugoro iga nyomba nero itarata grupo na ya ere ya umbati nyankemba yarenge ya mau kitogo kina tore bono togo ja busongo bono igo bintu biri busonga ne bingi iga kare mate sa ankwa gaitira kini no wanja kwa nyasai kero gwetenjera gotira utachege tionde na baba iba korra gwaite gari garma ndo gwa gaitira aho na mata moja to gweta lakini utabuka korra tigene na bogo tirimbo ka gwatimo ogo tirimbo ko kwali mena ngate kwa endaka iga tonya uramunde uramumuntu nari gobe no muntu gwa kumanyete no ino muntu mube muntu nyoro muntu gwa ko ino muntu yo ni manyete ngumbu aria aitara ja ngumbu no ekera bukyo nyego kiarenga no muraba gaka bugire gite kimokono nja gitora igo busonga ni manyete chinjira cha maana gotebi igo 14 ina manyiraye ai iga buno che nyombe yo opendere sabu abuno eseji yarenge eseji ari chipasi chabo kamwana otirimboke next year se market yere nsabune market yarengo tete ona yatawe ni maita ikare chabo kamwana ji kuminyoka nai nalinde naije naonde getingo baligere na aba muraminyoka kini onde sauna enkorwana ra kuligia nande jo manyete naje to kwerwana nje bieka skuru ya moje to nyegoro urwira ngatami buguruka ngachaga ngagendo umame karana iko bangina bari bakororire kare mainte bakabekire egetamba mogaka orengo umwabo mungino minta ngo beka gasena onkuruke gesojo baka bakuruna nekere rito kogendo komenya okoreta rurito kari umurwa digo maiguru nande sani chiarenga itoke limwana mumura to koraki to kwajira kulira smarira utoka ko gusikia bagaka igo mangane chimbajero chakale ni chimanyete ni chimanyete igo na igo to korra sinini ana rengo moke na renge bwango anyo saga anja najo okora kende kebe kia muntu akoire asi na kore na ene ngaki na kamurago jogo chandel ko bwango na korete kia gunsabo wakuriwe buche na mokorete miaka 6
keresa yaji ko babona lindo mumura ng'ombe akange ng'ombe irenya nyamutika agante ina ko ng'ombe mbariri ire lieme akangana na ko iresa wadi bono amatena atire gasi ngansire ansi ane bono igo mwaka mnoni musigete sana ga kontro kuruga ari kanya kosoko kosoko ngomera na mole ngo charo ngo na njengo na namu kwani no monto manye tekar mwaka kuri gasi nera gusigeta koronya kosoko tene faida yani igo nari ino oro morembe no genda nimo taka sekir kuro buru buru kubwat sa uri ngo akorte gasi ngia wakaka na bono mwaka na mureka kurunya ko aria mwaka kuria no na mokorete gasi na gote utambi uji Nairobi abwate chigari ta ngonyara gante ina yare saundo chornya biyo kena rinde cho kali mata gante bikora kero bwate le bwate kunde gasi kwantiri kwa mbwate hie gari ku Nairobi kwara bateri muinuri mukono le bago ikabwa igona amukorete gasi mwako yekera jirensa agosa kurwa boli na kia wando basa oringa niga onga muskumia mbiri insa abantu bali nsa ba 14 sawa ago wana ngo batebi na ine faida ngori njena korete kale faida ngori jangore to no akokonga almost 85 90 abware gabono yo komendo mo kurinya ko gora ikaransa ri bwate buche mwengiga igo na temiro koraba tegema umancho muligeria Gatembe TV obosemi obya sana bwa rurasomwa koyo iga Charles Kerina nigagototenga etaoni ege historia toire ne aroye maete bia mono tigabanta batu achite etaoni igoro tokanyora chigoro bichikorete chigoro bichiagachira gendera kobera gabwa sole tosuka nkoira nande togendera kokwana na Charles mwaka Charles igaiga atote binga kya kunya gukora ege gasi yaye akwerigeria gaiga